Yr haul yn gwyni ac ychydig dros wythnos cyn i Gymru droi at y blychau pleidleisio. O fôn i fynwy, i ni wedi bod ar daith ar hyd a lled Cymru. Gan gwrdd â phobl ym mhob cornel o'r wlad mwyn cael blas ar yr hyn sy'n eich poeni chi. Iechyd, ie. Mae prisiau byw yn fawr iawn, yn pwysau fawr iawn ar y bobl ar hyn o bryd. Mae'n y struggle. Mae'n yn struggle yn lleol. Mae'n yw yn poverty issues, mae'n yn homeless issues. Potholes, NHS. Fi'n poeni am y gwasanaeth iechyd. Mae pob yn stryglo yn lleol wan. Be gallwn ni wneud i hybu economis yn lleol? Dwi hefo teenager, mae yna dim byd o yma i fo. Blas ar leisiau'r etholwyr yn fyna, ond i ble eith y pleidleisiau yna ddydd Iau nesaf? Wel, mae yna sawl arolwg barn wedi bod dros yr wythnosau diwetha yma. Un diweddara yma gan Brifysgol Aberystwyth ac S4C. Mae'r canlyniadau yn awgrymu mae Reform UK yw'r blaid sydd ar y blaen o drwch blewyn. Cafodd 1,065 o bobl eu holi gan gwmni Survation fel rhan o'r arolwg barn sy'n awgrymu bod gan Reform UK 29.6% o'r bleidlais. Mae Plaid Cymru yn yr ail safle ar 27.8%. Mae'r arolwg yn awgrymu bod Llafur yn drydydd ar 15.4% o'r bleidlais, y Ceidwadwyr yn bedwyrydd ar 10% a'r Blaid Werdd yn 5 o drwch blewyn ar 9.9%. Mae'r olaf o'r prif bleidiau, y Democratiaid Rhyddfrydol, ar 3.6%. O etholaeth i etholaeth, mae'r darlun yn amrywio. Plaid Cymru sydd ar fantes er enghraifft yn hyn yn etholaeth Bangor Conwy Môn. Ond drwy Gymru, mae'n ymddangos mae Plaid Reform UK sydd ar y brig. Wel, mae'n cadarnhau bod yr etholiad yma yn un ansicr ofnadw. Mae'r data o ran pwy mae pobl yn gweud bod nhw'n mynd i bleidleisio yn awgrymu bod Reform chydig bach ar y blaen, ar sail hefyd Cymru mewn ystyriaeth, a dyn nhw'n debygol o drymasu bleidleisio neu byd o. Ond mae'r gwahaniaethau yn fach iawn, felly agos iawn yw i rhwng Reform a Plaid Cymru. Ac byddwn ni'n gweud hefyd, mae yna chydig bach mwy hefyd o ran deall sut mae pobl yn meddwl am yr etholiad yn benodol. Nifer o bobl yn gweud bod nhw ddim â diddordeb, bod nhw'n dilyn yr etholiad. A'r neges honno wedi chlywed wrth i'n gohebwyr ni deithio o fro i fro. Maen nhw wedi colli cysylltiad efo'r bobl sydd ar y ddiar, dwi'n meddwl. I'm just not aware enough to know really what I'm doing, so. I fi, yng Nghymru, mae lot o siarad. Mae lai o weithredu. Blynyddau maith yn ôl, fi'n cofio foto i gael yr Assembly, a licen i sy'n cael y vot bore fori, a fydden ni'n voto gyda gwared nhw. Ni hefyd yn gwybod bod nifer o bobl ddim cweit yn siŵr beth yw rôl y Senedd, be mae'n gyfrifol am. Ac felly mae yna dipyn o ansicrwydd fyna ymysg pleidleiswyr ynglyn â be'n union maen nhw'n bleidleisio am. Dal ddim y dealltwriaeth yna. Mae dal yn patchy. Ni'n gwybod bod pobl hŷn er enghraifft ar y cyfan yn deall yn well. Right. Pobl ifanc yn llai o lefel o ddealltwriaeth gyda nhw. Ond mae'n anodd oherwydd o ran y cyfryngau er enghraifft. Dim wastad yn glir o'r cyfryngau chwaith pwy sy'n gyfrifol am beth. Ac felly pan mae'n dod i etholiad fel hyn, mae yna ymdeimlad ymysg nifer bod nhw wir ddim yn diddordeb mewn democratiaeth, bod nhw'n fed up a bod nhw o bosib ddim chwaith yn bwriadu pleidleisio. Ymlaen ar daith felly, etholaeth Gwynedd Maldwyn. Prawf yma bod Gwleidyddiaeth Cymru wedi dod yn bell ers dyddiau Owain Glyndŵr. Beth falle yw'r heriau i'r Senedd bresennol 6 ganrif ers y dyddiau hynny? Wel, ar frig y restr yn ôl yr arolwg, costau byw sydd ar feddyliau 67% o'r bobl, gyda'r gwasanaeth iechyd yn ail agos, ac yn drydydd pwnc sydd y tu allan i bwerau'r Senedd, mewn fido. The important issue is immigration, obviously. The NHS. Stopping immigration. Mae'r data o'r arolwg yn dangos i ni bod mudo yn issue pwysig iawn i nifer o bleidleiswyr, yn arbennig i'r bobl sydd yn dweud bod nhw'n mynd i bleidleisio i Reform. Ond dyw mudo ddim yn gyfrifoldeb i Lywodraeth Cymru. The amount of immigrants that's coming around is terrible.
O ran y pynciau pwysig yma, fydde rhain syni gweld mae 5% o bobl gafodd eu holi fydde'n gosod ameth a materion gwledig ar frig yr agenda. Mor bwysig yw'r diwydiant mewn etholaethau fel hyn, Ceredigion Penfro. Fi'n edrych am plaid sy'n mynd i edrych ar ôl ni fel ffermwyr. Dwi'n poeni'n byd am ffarmio dyddi yma. Tegrwydd o ti isio ynddo? Doedd yr iaith a diwylliant ddim yn uchel iawn ar yr agenda chwaith, yn bwysig i rai. Dwi ddim yn gwybod ydy'r ifanc, y plant sydd yn mynd i'r ysgol yn Cymraeg, ydyn nhw'n cael digon o gyfleoedd tu allan i'r ysgol i ddatblygu ac i cadw'r Gymraeg i fynd. Cymreigdod yn bendant. Rwy'n person sy'n teimlo'n eitha gryf amdano hanes Cymru, amdano triniaeth ni yn yr undeb. Felly pa effaith os o gwbl yma iaith a chymreicdod yn ei gael ar benderfyniad y bleidlais? Be ni'n gweld yn y data yma yw, oes mae'n berthynas rhwng siarad Cymraeg a pleidleisio i Blaid Cymru, bod chi ddim yn siarad Cymraeg a pleidleisio i Reform. Ond beth sy'n ddiddorol yw bod y gwahaniaethau ddim cweit mor emphatig a falle byddwch chi'n disgwyl. Enghraifft, yn yr arolwg, nifer lleiafrif, ond nifer lleiafrif sylweddol yn dweud, bod nhw'n siarad Gymraeg yn rhugl, bod nhw'n dal yn mynd i bleidleisio i Reform. A'r gwrthwyneb hefyd yn wir, Plaid Cymru yn apelio i nifer o bleidleiswyr sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mwyafrif o 6,721 o blaid. Fe ddath y canlyniad allweddol yna o blaid datganoli yn y referendwm bron i 30 mlynedd yn ôl o Gyfyrddin. Datganoli oedd hynny, ond beth am un cam ymhellach, annibyniaeth? Beth yw barn y bobl am y pwnc yna erbyn heddi? 13% yn ôl yr arolwg sy'n meddwl y dyle Cymru fod yn annibynnol, gyda 23% yn cefnogi y rhagor o ddatganoli, tra bod 26% yn credu fod pwerau presennol y Senedd yn ddigonol. Mae 16% yn awyddus i weld y Senedd yn cael I diddymu'n llwyr. Well, I don't agree with devolution, so don't really care much about the Senedd, to be honest with you. Da chi isio annibyniaeth yn reit handi? Eitha handi, fi di aros digon hir Bethan. Reit. Bydd iechyd Health Foreign arolwg yw hyn wrth gwrs. Mae yna dal wythnos I fynd tan y bydd Cymru yn pleidleisio. A dyna falle yw'r un o'r unknowns mawr gyda'r etholiad yma, pan fod yr arolwg o'n barn yn dangos bod hi mor agos I fod y blaid fwyaf yn y Senedd nesaf. Mae'r ffigur y turnout, pwy ar y dydd sy'n troi allan I bleidleisio, neu pwy sydd wedi eisiau pleidleisio trwy'r bleidlais bost, mae hynna'n mynd I fod yn bwysig iawn. Ac wrth gwrs yr unig arolwg sy'n cyfri wrth gwrs yw'r arolwg yna ar fair seithfed. Yn wir, a mae'n bwysig iawn pleidleisio felly, fel bod pob un yn cael ei dweud. A dyma orffen y daith yma yn y de, fan hyn yn y Cymoedd, a phwy allanghofio beth ddigwyddodd fan hyn yn benodol. Yma yng Nghaerffili, is-etholiad, brwydr etholiadol nath danio diddordeb. Do cafwyd blas ar farn y bobl yma yng Nghaerffili nôl yn yr Hydre. Erbyn hyn, mae'n wanwyn, a phobl drwy Gymru gyfan y tro hwn yn cael penderfynu ar gyfeiriad I dyfodol.